Үтүө үүммүт киэһэннэн Саха сирэ, дьоллоох Дьокуускай куорат барыгытын үлэ үөрэх нэдиэлэ түмүктэммитинэн итии-истиҥник эҕэрдэлиибин уонна аҕам саастаах дьону чуолаан дьэ бары билэргит буолуо пионер күнүнэн. Уонна дьэ бүгүн биһи олус интириэһинэй, олус үчүгэй тема тула кэпсэтиэхпит. Тоҕо дьэ улаханныын, кыралыын кэриэй омук дьэ биһиэхэ чугаһаата кэриэй лапсатын биһи кистэлэҥ буотах күн аайы да кэриэтэ сиибит уонна бүгүн наһаа үчүгэй ыалдьыттардаахпыт олор кытта биһи билсиэхпит кэпсэтиэхпит уонна биһиги бу уонна биэриигэ хас бээтинсэ аайы буолар биэриигэ олус үчүгэй биһи онньуу Көрөөччүлэрбитигэр бэлэмнээппит ол курдук икки ыйытыылаахпын. Мин эһиэхэ кытаатан көхтөөхтүк кыттыыны ылын. Ол курдук бастакы ыйытыым. Этэн кээһиэм, ыйытыыларбын этиэм иннинэ бу икки ыйытыыга иккиэннэригэр бастакыннан сөпкө эппиэттээбит киһи олус үчүгэй, сүрдээх үчүгэй Киошоп диэн маҕаһыынтан приз Аха, бу икки ыйытыыга сөпкө эппиэттээтэххитинэ ылыаххыт. Бастакы ыйытыым маннык. Дьэ, кэриэйдэр, кэриэй омук төрөөбүт күннэригэр бастатан туран торт сиэбэккэлэр эрэ, ханнык эрэ миини иһэллэр эбит. Бу миини өссө хаҥа төрөөбүт кэрэ аҥардар ийэлэр Бу саҥа оҕолонон баран эмиэ бастакыннан бу миини иһэллэр эбит. Онон дьэ бу кэриэй омук дьиҥнээх фанаттара диэххэ сөп эрэ билэр мииннэрэ. Онон кытаатан эппиэккитин ыытын. Онтон иккис ыйытым буолар. Дьэ куһаҕан тыыннары ханнык эрэ фруктанан бу кэриэй омук эмиэ куттатар, кыйдыыр, үүрэр эбит. Ол фрукта аата Ханныгый? Икки ыйытыыга сөптөөх эппиэт биэрдэххитинэ олус үчүгэй приз ылыаххыт. Призпыт бу көрдөрөбүн тутатына. Азия омугар аниме диэн сүрдээҕин тэнийбит, биллибит Наруто диэн мультиктан, аниметтан сөпкөттөххүнэ Саске хаамай дьон дьэ биһирэбилин ылбыт. Саске диэн герой бу наһаа үчүгэй оҥоһугун Киошоп маҕаһыынтан бэлэх ылыаҕа. Ону таһынан эссе бу эрэ буотах, дьэ икки ыйытыыга сөп кэппиэттээтэххитинэ олус үчүгэй, ханна да суох куорат үрдүнэн журнал. Бу журнал боростой буотах, иһигэр олус үчүгэй сюрпризтар бааллар. Ону туох баарын эппэппит, дьэ наклейкалар да бааллар уонна чэ кистэлэҥ хэп. Уонна ону таһынан үһүс бирииһинэн ылыахтара Green Box диэн буруолу сылдьар саҥа арыллыбыт Азия продукциятын атыылыыр олус үчүгэй маҕаһыынтан 5 мөһөккөс подарочный сертификат. Онон кытаатын эппиэттэргитин күүтэбит. Төлөпүөн нөмерэ тахсыаҕа. Уонна тутатына ыалдьыттарбытыгар киирэбит. Бастакы ыалдьыттарбытын ытыс тыаһынан көссүөххэ Анна, Светлана, Тен! Чэрэ кыргыттар. Аха. Чэрэ олоруохха, кэпсэтиибитин саҕалыахха. Анна, баһаалыста уонна Светлана. Анна, Света, үтүө киэһэннэн. Дьэрэ, күндү көрөөччүлэр Анна уонна Светлана араспаанньалара тен диэн буолаллар. Дьабар таайбыккыт буолуо, кини саха, кинилэр саха кэриэйдэрэ. Аха. Уонна дьара кыргыттар билсиэххэ. Эһиги төрүттэргит, дьэ бу хас сыллаахха саха сиригэр кэлбиттэрэй, кимтэн саҕаламмытай, эбээҕит эһээҕит кимнээхтэрий? Ото биһи кэрэй хааммыт эһээбититтэн хаҕаламмыта. Кини 1927 сыллаахха кэлбитэ. 29 саастааҕар. 29 саастааҕар. Саха сиригэр кэлбит. Саха сиригэр. Владивостогунан кэлбит этэ. Кини өссө паапатын кытта кэлбит этэ, только паапата успейдаан Сунтаарга тиийбэтэх этэ. Өрүһүнэн устан. Олохсуйбута Сунтаарга. Онтон 1952 сыллаахха эбээбитин уже көрсүбүтэ. Онно уже онно хас Эбээҕит сахада. Уон оҕонон. Эбээбит эмиэ Кэрий уонна Кытай хааннар. Ээ, өссө диэ. Аа, Ньурба кэрийдэрэ. Хаан тардыспыт. Кимнар. Ким. Аха. Урут кэрийдэр бэйэ-бэйэлэрин олох бииргэ сылдьыһаллар эбит. Олохун болан ол эһээбит, хос эһээбит буоллаҕа дии, эбээбит аҕата. Ким Николай кыыһын буоллаҕына, ол именно кэриэгэ ойох биэрэбин диэн. Эһээбитигэр биэрэр. Аха. Мин билэрбинэн, дьэ бу саха кэриэйдэрэ олус түмсүүлээххит. Өссө соторутааҕыта олус үчүгэй бу саха кэриэйдэрэ утум тардыыта диэн сүрдээх үчүгэй кинигэ бэчээттэнэн тахсыбыта, күн сирин көрбүтэ. Ол туһунан кыратык кэпсиэххэ. Аха. Ис хоһооно туох туһунан? Ото туох баар саха кэриэйдэрин хомуйа сатаабыттар диэн истибитим. Ону онно корейскай переводтаан баран Кореяҕа ыыппыт буолуохтаахтар дии. Үчүгэй дии. Түөрт кинигэ уопсай таҕыста. Ээ, маннык түөрт кинигэ. Аха. Аха, төрттөрбүтүн булаары. Аха. Дьара кыргыттар бэйэҕит Кореяҕа сылдьыбыккыт дуо? Сылдьыбыппыт. Мин Сылдьыбыккыт? Аха, хас сыллаахха? Биэстэ. Биэстэ сылдьыбытым. Мин ата кэлэ бара диэбит курдук отпуска бар. Наһаа үчүгэй дойду, конечно. Киһим сыыра көрөр. Урукку курдук буотах урут көрдөххүнэ тугунан олорбуттар дии. Под японской оккупацией дии. Ол кэмнэргэ как раз таки эһээбит кэлбиттэн кэпсээннэн, дьоннорбут кэпсииллэринэн. Антон билигин үүнэн хайдаан, конечно, наһаа кыраһыабай дойду. Все для людей диэбит курдук. Кореяҕа дьакааҥыттардан барда, онно аймахтаргытын көрсүбүккүт то, бааллар да аймахтаргыт билсэҕит то. Суох, таки булбатахпыт аймах. Э, көрдүү хатаабыккыт? Ото бу кинигэнэн даже көрдүү хатаабыппыт. Аха. Ону булбатахпыт. Дьэ учуордаргыт билигин хаха иһиригэр төһө элбэххитий? Билсэҕит, кэпсэтэҕит? Кэпсэтэн. Аха, ото эһээлээх эбээбит 10 оҕоломмуттара. Аҕыс кыыс, үс уол. Уа! Хүрбөүс сиэннэммиттэрэ, 36 хос сиэннэммиттэрэ. Киэҥ-куоҥ уруу аймах. Янтан эһиги Саха сиригэр төрөөтөххүт дии. Саха сиригэр. Ол эрэн бу улуу Кытай уонна Кэриэй омуга хааҥытыгар, эккитигэр дьэ хүүрэ сылдьар. Уонна ханнык итэҕэл эһиэхэ чугаһай? Хахалы дуу, эбэтэр бу тас омук киэнэ дуу? Аха, туох эрэ үгэстэр бааллара буолуо. Ата карабыттан хин бир хахалы иитилээх буолан үксүн хахалы буоллаҕа дии. Бэйэбит хунтаартан сылдьабыт. Хунтаарга төрөөбүппүт. Улааппыппыт диэбит курдук. Кэрий хайыр буоллаххына аспытын чэһин тутуһабыт диэбит курдук астыырбыт. Төрүт аспытын астыыбыт. Астыыбыт. Онтон хаамай хөбүлүүр дьэ кэриэй аха ханныгый Анна? Ото хаамай классическай пипимпап. Пипимпап. Пипим Пипимпап, плов, корейский плов. Плов, боростой дегеттэххэ. Онтон хахалыастан хахалыастан тугу хөбүлүүгүт? Ой, хахалы. Ото хахалы ас. Ис миинэ, хатта, хаан. Хахалы мен хамай тохтулаа На, интересно, ди икки өттүттэн бу икки норуоттар астара чугас эбит. Аха. Дьэ бу Кореяҕа сылдьан эһиги хаамай холобур тугун сөбүлээбиккитий, ордук эргии көрдүгүт, дьоно эргэтэ хайдахтар эбит? Дьоно эргэтэ наһаа дружелюбнайдар, аһаҕастар диэххэ сөп. Тугу ыйыппыккын барытын көмөлөһө сатыыллар, этэ сатыыллар, эппиттэн наһаа төһө да тылларын билбэппитин иһин биһиги диэбит курдук. Но хайдах эрэ Онно сылдьан кэриэйди кэпсэтэҕит дуу, биитэр омуктуу үөрэтэҕит да кэриэй омук тылын? Оттон эдэр ыччаттар уже бары английскайдыы хаҥараллар дии. Ол иһин в основном английскайдыы хайыыр этибит. А так корейский язык, конечно, ыарахан. Тыл ыарахан оҕуса. Онтон бэйэҕит оҕолоргут дьэ бу билигин кей-поп диэн холобур популярный баҕай хайысха бар дии. Төһө корейскай ырыалары истэллэр, ас корей аһын иһиллэр дуо? Аха, мин 12 хастаах кыыстаахпын. Аха, Аюми диэн. Кини билигин подросток буолан ото хин сэргиир. Хин бир кэрий хаана баар диэн билэр. Олуһун наһаа интириэһиргиир. Онна кей-поп, аниме эгин диэнэн. Аниме, конечно, это японское, но хин бир интириэһиргиир. Аха. Аха. Анна? Оту мин оҕом пока анимеҕа тиийэ илик быһыылаах. Кини 9 саастаах. Онно а так хин тардыһыах курдук, ол иһин пока а так аха, корейскай кухняны эмиэ сөбүлээбитэ. Аха. Уонна дьэ кистэлэҥ буотах буоллаҕына, холобур эһэ ыал буолан баран, бэҕэт Испанияҕытын хаалар буккут дии. Аха, ити туох ыалтан? Оттон хадах диэххэ Кэргэннэр кыһырбатылар, өһүргэммэтилэр дьэ бу бээлэрин тута сылдьаллар диэн өйдөөтүлэр. Өйдөөбүтэ, үчүгэй баайдык өйдөөбүтэ. Оннуттан фамилиябыттан хаддар маннык бренд оҥорбутум. Ол иһин в любом случае халлары булаам диэн. Аха. Аха. Хэп. Дьэ бу наһаа үчүгэй саха кэриэйдэрэ утум тардыыта диэн кинигэ күндү көрөөччүлэрбит баарын туһунан билбиттэрэ буолуо. Аха. Уонна кыргыттарга кэлэн ыалдьыттаабыккытын иһин махтаал инньэ диэн туран биһи эһигитини бу хинньэ ыыппаппыт илии тутуурдаах дьэ бу кэриэй хаана эттэригэр сүүрэ сылдьар кыргыттарга наһаа үчүгэй киошоп маҕаһыынтан постер аха махтал аха көрсүөххэ диэри аха Аха. Дьэрэ күндү көрөөччүлэр билигин биһи кылгас сюжет көрүөхпүт. Ол курдук бары BTS диэн кей-поп улахан бөлөх туһунан истибиккит буолуо, билэргит буолуо, кинилэр ырыаларын элбэх киһи сэргиир, хөбүлүүр. Билигин экраҥҥа көстүөҕэ. Дьэ бу BTS диэн группа отой сүрдээх нуучалыы эттэххэ популярнай, дьон-сэргэ бары билэр аан дойду үрдүнэн. Кинилэр 2013 сыллаахха төрүттэммиттэр эбит. Аха. Кэриэйэ улуу дойдутугар Сеул куоракка. Кинилэр дьэ туох баар наҕарааданы аан дойду үрдүнэн кэриэҕэ эрэ буолбакка аан дойду үрдүнэн наҕарааданы бары ылбыттар. Ол курдук лучшая поп-группа диэн 2019 сылга ылбыттар. Улахан же Billboard Music Award for Tom Social Artist диэн 2017 сыллаах ылбыттар. Оннук же курдук наҕарааданы 18, 19 сүүрбэ сыллаах ылбыттар. Лучшая группа буолбуттар. MTV Europe Music Awards хоппуттар 2020 сыллаахха. Лучшая группа диэн 2021 сыллаахха буолбуттар. Билигин кыратык кинилэр ырыаларын истэ түһүөххэйиҥ. Shining through the city with the little fucking soul. Light it up like dynamite. This is So watch me bring the fire, set the night alight. Shining through the city with the little fucking soul. Light it up like dynamite. Болҕойуу тохтобул. Дьэрэ күндү көрөөччүлэр бүгүн биһи Кэриэй Кэриэйэ туһунан кэпсэтэбит, барыта ыалдьыттарбыт Кэриэйэҕэ сыһыаннаахтар уонна биһиги ыалдьыттарбыт номнуо киирэн олороллор студияҕа ол курдук Алина Олисова үтүө кэһэннэн уонна Рина Решетникова кинилэр Хотугулуу Илиҥҥи федеральнай университет кэриэй тылын үөрэтэр устудьуоннара үһүс курстар. Аха, эссе төгүл. Үтүө киэһэнэн кыргыттар. Дьэрэ тутатына кэриэйдии бу көрөөччүлэрбитигэр үтүө киэһэнэн диэн этиэххэ. 안녕하세요. Эй, туох диэни? Ай, Здравствуйте. Здравствуйте. Мин хатылыам. Үтүө күнүнэн. Здравствуйте. Кэрийди. 안녕하세요. Аньо. 안녕하세요. 안녕하세요. Бары бүгүн кэрий буолар бу буолу. Кен көрөөччүлэр бүтүмэ дьара кыргыттар ол курдук бу кэрий тылын үөрэтиэхпин баҕарабын диэн хаһан эһиэхэ маннык санаа киирбитэй оскуолаҕа үөрэппиккит туу биитэр бу бу бэҕит баҕатынан дараама көрөн дуу дьэ ону кэсэтиэххэ. Мин бастаан Корея тылын оскуола үөрэнэн дьамын билбитим, интириһиргээбитим. Эми ити корейский сериаллары, ырыһыттары интириһиргээн. Тыллара истэргэ наһаа дьикти, интэриэһинэй. Ону үөрэтэн көрөхпүн баарбытым, өйдүүр буолуохпун баарбытым кинилэри. Ол иһин оскуолаҕа үөрэнэн сылдьаммын бэйэм бастаан интернет нөҥүө буламмын үөрэтэ сатаабытым. Ол кэнниттэн бу Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка корейский тылы үөрэтэр маннык салаа баарын билэммит. Онно киирэн үөрэниэхпин хэбэбит дуу диэн санааммын да билигин үөрэнээччи. Номнуо үһүс курспут. Үһүс курска. Дьэрэ ыарахан ыарахан этэ да бастыы курска киирдин баҕа санааҕын толордуҥ диэххэ сөп. Уонна дьэ үөрэнэн үөрэх хаҕаланна. Хайдах этэй? Судургу дуу, уустукту? Кэрей тыла. Били оскуолаҕа кырдан били сылдьан үөрэппитим киирэн хаҕалыырбар быдан чэпчэки этэ. Уже алфавиты иһин билэбин, истэммин били быдан өйдүүр соҕус киирбитим бастыы курска. Ол иһин үөрэтэрбэр чэпчэки этэ. Аха. Дьэрэ, Алина. Мин булаана алтыс класска сылдьаммын Кореяҕа бар сылдьыбытым. Онно баран кэлэн бараммын Кореяны олох сөбүлээбитим. Ол кэнниттэн бу эмиэ Корея сериалларын, Корея ырыаһыттарын истэн саҕалаабытым. Ол кэнниттэн эмиэ бу интэриэһим улаатан, бу үөрэнэ сылдьар үөрэхпэр киириэм иннинэ уже алфавит эмиэ билэр этим. Ол иһин киирбиппин кэнниттэн чэпчэки соҕустук үөрэнэ сылдьабын билигин. Инник. Дьара кыргыттар бу кэриэй салаатын бүтэрэн баран эһи ханна үлэлиэххитин баҕараҕытый? Кэриэйэҕэ холобур үлэҕэ ыҥырдахтарына барыа этигит доо? Биһи хайысхабыт филология диэн. Ота биһи солбут кен. Биһи былаана переводчик да буолуохпутун сөп, гид да буолуохпутун сөп. Или учуутал эмиэ буолуохпутун сөп. Ол иһин үөрэхпитин бүтэрэн баран баҕарар ким ханна баарар ким ханна баарар Бу кэрий тылын үөрэтэр салааҕа төһө элбэххитий группаҕа төр холобур эһи хаскытый Биһи билигин группабытар 19 киһибит. Ээ, баһаам эбиккит. Хас сыл аайы хүрбэтчэки киһини ылаллар. Төһө баһаалаахтарынан. Потокка итинник хүрбэтчэки киһи биһэт баар буолан Бу эһи салааҕытыгар кэриэй диэрэ тылы үөрэтэҕит туу биитэр английскай омук тылын эмиэ атын омуктары? Английский эмиэ баар. Эбэһээт баар. Корейский уонна английский. Үчүгэй халаабит. Онто бу хаха тыла уонна кэриэй тыла уратылаах ураты дии от аятын курдук. Олор иһиллэргэ даҕаны хуруйарга. Уонна ыарарҕаппаккыт да бу Этии структурата тыллар бэрээдэктэрэ бар дии. Ол оннук хаҕаны саха тылын кытта тэбистиҥ. Ол иһин быдан чэпчэки курдук өйдүүргэ. Туох кэнниттэн туох кэлэр били туруохтааҕа бар били биир буолан үчүгэй баайы. Онно алфавитка эмиэ майгынныыр буквалар бааллар дии ҥ, ин, ҕ, һ, ин курдук баарын бар. Ол иһин хаханы үөрэтэр оҕолор билэр хахалы хаҥарар оҕолорго быдан чэпчэки. Чэпчэки. Ҥ наһаа элбэх бар. От ити ыарахан баҕайы иероглифтар бааллар. Ити суруйар ити алфавит буквалар барыта. Иероглиф буолбата. Иероглиф буолбата. Кинилэр маннык буквалар. Туспа алфавиттаахтар кэриэйтэр. Бу биир А, Б диир курдук эмиэ буквалар просто. Хоруйута тынара диир курдук. Оттон төһө элбэх энник буквалаахтарый? Уопсайа төрдүн штука бар. Төрдүн. Онтон хүрбэ биирэ бүтэйдэр оҕон, уон тоҕуһа аһаҕасдар оҕон. Онно мен дьүрэлэһиигэн бар, дифтонг бар, оннук элбэх. Падежтарга арахсал арахсаллар барда. Уон падежтаахтар эми хахалыы курдук. Дьэрэ Алина бэрэбиэккэлиэххэ диэбит курдук. Мин аатым Алина. Уонна үһүс хаха хэригэр олоробун, үһүс курска үөрэнэбин диэн кэриэйди көрөөччүлэр битэр этэн көрөбүт да. 제 이름은 알리나입니다. 저는 야쿠츠케에서 3학년 학생입니다. 와, олус үчүгэй. Ыарахан баҕай курдук миэхэ. Аха. Эссе кыргыттар билигин дьэ уонна күндү көрөөччүлэр долгуйун, өрөйүн, чөрүйүн биһиги студиябытыгар уонна биэриигэ дьэ отой бу дьиннээх кэриэй омук олохтоохторо эрбэрдэрэ Джае Сон Пак уонна Су Мин Мун ыалдьыттыы кэллилэр. Итиэ киэһэннэн уолаттар. Аха. Олорун. Дороба. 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 Билсэн кэбиһиэххэ. Джае Сонпак. Да. Джае Сонпак. Ага. Сумин Мун. Да. Ага. Дьэрэ, уолаттар, мин бүгүн күндү көрөөччүлэр олус үчүгэй көмөлөһөөччүлэрдээхпин, тылбаасчыттардаахпын. Кыргыттарбар эрэнэбин, мин ыйыттахпына тылбаастаан биэриэхтэрэ. Уонна оннук курдук, дьэ, дьиҥнээх кэриэйдэри кытта быһа эфиргэ кэпсэтиэхпит. Дьэрэ, Джай Сон Пак. Хас сыллаахха кэлбиккиний, хаха эрэ баарын хантан билбиккиний, туох эн манна кэлэн үөрэнэргэр холобур туох туох төһүү буолбутай? 여기 야쿠츠크에서 언제 온지, 온지 왜 온지 이 이유는? 온 지는 한 4개월 4 месяца назад. 네. И для учиться. 공, 공부 공부하려고 네, 4개월 전부터 와서 지금까지 계속 공부하고 있습니다. 아, 아, түөрт ыйан түөр кэлбит. Онно бу оттон 언어로 공부하죠? 러시아어로 하고 있어요. Нуучча тылын үөрэтэ кэлбит. Эй, аха. Мин билэрбинэн бастаан кэлэллэр уонна биир сыл устата тыл үөрэтэллэр. Да? Холобур атын омук сириттэн кэлбит устудьуоннар. Оннук да билигин кинилэр олаата тыл үөрэтэ сылдьаллар. Антон Су Сумин Мун ол курдук ыйытыы бу хаха сирин хантан билбиккиний тоҕо манна дьэ бу кыһын биоһон тахса кыраадыс тыбыс-тымныы Корея олус үчүгэй халлааннара тоҕо биһиэхэ биоһон кыраадыска дьэ талан үөрэнэ кэлбитий 여기 야쿠츠키라는 도시 있는지 어떻게 아시는지 그리고 그 여기 겨울에 추우잖아요. 그래서 네, 영하 50도인데 어떻게 극복하셨는지 네, 좀 오, 야쿠츠크는 TV 그 집에. 여행 프로그램에서 아, 네네. 뭐 유튜버 막 하는 사람을 통해서 봤고요. 처음 봤고요. 네. 추위는 어, 저는 바람이 많이 안 불어서 그래도 견딜 만했던 것 같아요. 엄청 추운 냉동고에 들어온 느낌? 네, 맞아요. 네, 그랬습니다. Дьэрэ, туох диэтэ уолбут? А кини улааны туохтан көрбүт телевизортан билбит Якутия диэн баарын. Онна путешествие каналыта. Э. Онна кыһын манна улахан тыала тыала суох. буолан хин тулуйуохпун сөп. Но морозильникка киирбит курдук бээтин ханаммыт. Хахалы эттэххэ дьэ чысхаана суох буоллаҕына олус кэриэхэ үчүгэй. Аха, халлааммыт олус тулуйуон сөп эбит дии. Ото дьэ кинилэр бу нуучча тылын үөрэтэҕит дии? Онно кэлэн дьэ 네, 네. 러시아 코스. 네, 맞습니다. Ыаратар үөрэтэргэ ыарахан да ыарырҕаталлар дуо? Уонна тоҕо бу дьэ нуучча тылын үөрэтэргэ ханаммыттарый? 러시아어를 공부하는지 얼마나 힘들지 그리고 왜, 합, 왜 러시아어를 선택하는지 먼저 할까요? 네, 네. 해주세요. 아, 러시아어를 선택한 이유는 그냥 딱 하나예요. 그냥 너무 예뻐서. 러시아어가 너무 너무 예뻐서? 예뻐서. 어, 네. 네. 딱 그 그 거 이유 소리가- 하나만으로 네. 네. 네, 그 이유 하나만으로 공부하고 있습니다. 아, 네, 서민님. 수민님은? 아, 저는 그 카톨릭 신부인데요. 아. 그 여기 가서 살라고 해서 여기 와서 그냥 러시아어를 처음 공부하게 됐고요. 아, 네, 네. 그래서 저는 사실 막 크게 다른 나라에 막 관심이 있던 건 아닌데 여기 이 야쿠츠크에 있으면서 이 야쿠츠크 문화랑 이 자연이랑 이런 것들이 너무 좋은 것 같아요. 언어도 그렇고요. 네. Дьэ, уолаттартан уонна ыйытыахха кыбысталлара буолуо хаха кыргыттары тэһэ кыраһыабайдары хайдах киһаныллары хаха кыргыттарын уонна бу хаха кэриэй кыргыттарыгар майгынныыллар да 아, 야쿠츠키 여자분들이 얼마나 예쁜지 한국 여자분들이랑 좀 비교가 어떻게 되는지 아, 궁금해하시는 것 같아요. 네. очень красиво. А, вот моя девушка. Там, это очень красивая девушка в Якутске. Ага. Джайсон Пак, получается, у тебя девушка Яку... из Якутии? Да. О, как хорошо. А Сумин Мун Да. есть подружка? 어, у меня нет. Нет, да? Ой, сейчас, наверное, все девушки будут искать тебя. Шучу. Мгм. А, Дьэрэ уолаттар уонна туох диэн ыйытыахха хаха аһын боруобалаан көрбүттэр дуо уонна бу хаха иһигэр холобур Дьокуускай куоракка ханна сылдьыбыттарай? Биһи дьоллоох Дьокуускай куораппытыгар. Биитэр уопсай голор оллорду. Ханна да тахсыбакка. 그 야쿠츠키 음식 중에서 제일 좋아하는 음식 그리고 저 전통 음식이 먹어보셨는지 아, 네, 야쿠 제가 이름은 까먹었는데 네. 우유를 발효시킨 술? 아, кымыс. кымыс. 네. 네. 하고 말고기도 먹어봤어요. 아, 네. 그리고 생선 있죠. 네. 생선을 이렇게 칼로 잘라가지고 아, 얼려서 먹는 네, 네, 네. 네. Тоҥ тоҥ тоҥ, кыһаллыбыт балыгы аха. Э, убаһа этэ уонна кымыс. Хайда хөбүлээбиттэр да? Аха. 네. 너무 맛있어가지고 네. 계속 많이 갔어요. 야쿠츠크 레스토랑에 직접. 그 아, 어떤 레스토랑이죠? Махтал. 이름? 뚜그름 못. 아, 저기- Тыгын Дархан? 네 맞아요. 거기 Тыгын Дархан. Тыгын Дархаҥҥа бара бара элбэхтэ сиэбит эбит. 제일 거기는 맛있다고 생각해요. 언제든지 그쪽이. 예. 네. Онтон дьэрэ, аха, Субин Мун. Мне нравится страганина и жеребятина, Жеребятина. жеребенокта 네네. 이 쪼혼 Чохон. 땅에 발라먹는 거 있죠. Хайа! Аха, үрдээҕин билэр эбит. Аха, Сину булью. Сумин Мун. Эссе бу Джайсон Пак, уонна Сумин Мун быһа эфирга көстөбүттен кинилер дойдуларыгар, аха, дьоннорыгар, төрөппүттэригэр эппиттэрэ, билигин биһигини көрө олороллор. Аха, привет тиэрдиэхтэрин сөп дьонугар, дьоннорыгар. 부모님들한테 친분이 지금 안부를 보시는 보내시면 네. 아, 네 인사. 엄마 저 잘 지내고 있고 문제 없이 건강하게 잘 공부하고 있습니다. 부모님 안 보고 있어서 아, 다른 사람한테 인사해도 네. 되나요? 네, 네, 네. 당연히. 어. Отец Йосеф, отец Павел, отец Ян, Анна. Здравствуйте. Ол үчүгэй, махтал. Махтал. Аха. Дьэрэ уолаттар биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабытыгар ыалдьыттаабыккытыгар улахан улахан махтал, тылбаастаабыт кыргыттарга махтал уонна баһаалыста ини чорооннору уунуҥ. Аха. Биһиги көрдөрөр иһитиннэрэр компаниябытыттан олус үчүгэй бу НВК Саха диэн суруктаах сахалыы чорооннору бэлэх уунабыт эһиэхэ. Бу хаха сирин үөрэнэн да бүтэн баран саныы өйдүү аха сылдьаргытыттан. 기념 아. 기념 선물. Аха. 와주셔서 감사하고. Махтал. Аха. Уонна кыргыттарбытыгар Кио Шоптан постер баарыҥҥы курдук. Аха, бу дьоннору билэҕит да. Өссө постер эрэ буолбакка көрүн бу туох наклейкалар, барыта айдоллар. Бу айдоллары билэҕит да кыргыттар кимнээхтэрин көрүн. Билэн. Бу уолаттар ыйытыахха билэллэр да кимнээҕин. 저 혹시 누구신지 아시나요? 이거 이분들? 블랙핑크. 네, 블랙핑크, 맞아요. 네, 거의 제일 유명한 걸그룹. 네, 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 그 저 이거 이건 이분들? 이분은요? 제이홉. 아, 아니 아니. 아이고, 왜? 잘하시네요. 제이홉이요? 맞아요, 네, 맞아요. Билэллэр да? 네. Аха. 네, Аха, А, тарбы. махтал. Аха, кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар доруобай чэгиэн сылдьыҥ. Барыта сатана турдун. Биһиги кылгас тохтобулга барабыт. Болҕойуу тохтобул. Дьэрэ күндү көрөөччүлэр чуолаан кэрэ аҥардар экран экраннаргытыгар чугаһаан диэхпин баҕарабын тоҕо диэтэр билигин биһи косметика ол эбэтэр кэриэй кэриэй косметикатын туһунан тула кэпсэтиэхпит биһиэхэ студиябытыгар ыалдьыттыы кэллилэр Марина Еремисова, Саргылана Мартынова уонна бүгүҥҥү модельбыт Лена Харитонова. Дьэрэ кыргыттар үтүө киэһэннэн. Үтүө киэһэннэн. Дьэ көрөөччүлэрбитин кытта билсиэххэ ханнык корейскай магазиҥҥа үлэлиигитий? Биһи маҕаһыыммыт Skin Time диэн ааттаах 2011 сылтан кыра онлайн маҕаһыынтан билигин улахан компания буолан турабыт. Куорат үрдүнэн сэттэ маҕаһыыннаахпыт. Республика үрдүнэн 15 филиаллаах улахан компания буолан үлэлии сылдьабыт. Сөп. Аха. Биһи миссиябыт диэн кэрэ аҥаардарга эрэ буолбакка, уопсайынан бу олохтоохторго да кожаны хайдах күн аайы ухаживайдыырга диэххэ да именно онно миссияланабыт. Сөп. Аха. Чэ, кыргыттар, уонна тутатына Лена Харитонова модель бытыгар чыгаһыахха. Дьэ, кыргыттар, кэрэ аҥардар, өрөйөн-чөрөйөн олорор буолахтаахтар. Элбэх истибитим, мин дьэ бу корейскай продукция, корейскай косметика, билигин нуучалайтахына популярнай, бары корейскай косметиканы полкаттан тутатына бүтэрэн кэбиһэллэр. Бастаан туохтан хаҕалыахтаахпыный 12 ступенчатай духасара диэн им бар дии. Онон тоҕо наһаа элбэҕи тутталларый бу кэриэйдэр уонна туох ханаллааҕай? Бастаан маннык этап этабынан барыахха. Аха, бу холобура 10 ступенчатый диэн уход корейдертэн киирбит уход ньымата буолар дии. Ол онно биһиги бу уонча уонтан тахса сылда уже дьоҥҥо нууччалыы таха прививаем. Бастаан күн аайы кожа киртийэр да, хин биир маннык краскаланабыт күн аайы. Ол иһин бастаан ыраастыырга маннык очищающий мицеллярный воданан диэн туттабыт. Бу буллаҕына кожаны ыраастыыр, но кини более маннык глубокайдык кирбет холобура как мицелляр, ой, как гидрофильное масло, холобура гидрофильное арыы эбэтэр щербет диэн баар буолар да. Бастаан мицеллярнай уунан кожабытын хотобут, ыраастыыбыт, ол кэнниттэн гидрофильнай арыынан на сухую кожу хотобут. Холобура гидрофильнай арыы диэн бэйэтэ текстуратын көмөтүнэн кини более глубокайдык кожаны ыраастыыр буолар, более дириҥник. Бу гидрофильный масланы сухой илииннэн сухой сырайга хотуллар. Дьэрэ Марина бу эфирга көрдөрөнөрөр модель бытыгар. Илиэҕэ илигэ галан маннык распространяйдаман просто эмэриен. Особенно бу пора бар хиринен массажтан тугу устабыт. Косметика бытын, бу күҥҥэ мунньуллубут кирбитин, аны растворяйдыр. Бу именно арыы буолан. Ол кэнниттэн арыы буолан просто уннан хатан суллубакка бу маннык иккис этаптаах. Бу икки этаптаах очищение диэн билигин хаамай глубокай хаамай дириҥник сууйар очищение. Пенкалар араастар бар болалар, эме кожа арааһыттан тутулуктаах араас-араас пенкалар. Аны боллааны пенка корейскайдар кып кыранатой. Атой кыраны туттуохха Маннык влажный илииннэн дэлби вспенивайте. Онно вспенивайдан баран уже мехрайга маннык отуллар. Пенка именно бу гидрофильный ары остатогын сууйар хөп холобура. Ол эбэтэр арыынан эрэ суунан бараҥҥыт пенкаламмакка кожа маннык прыщ болон сөп холобура киттиен да воспаление тахыан сөп ол иһин эбиһэт маннык пенка. Гидрофильный арыыбытыгар көмөлөһөр пенка. Дьэрэ салгыы тугу биһэбити кыргыттар? Салгыы тонизирование кожи диэн бар болар хөп азиатскай уходка. Манна буллаҕына тонер кожаны увлажняйдыр холобура. Любой ырастыр пенка кожаны хатарын сөп, сухой оҥорон сөп. Ол иһин научилы таха тонер восстанавливает pH баланс кожи диэн болар. Бу манна буллаҕына эмиэ илиибитигэр кутан баран. Нэрэ? Маннык кыратык кутабыт. Төһөлбөҕө кыккытчыгыйда кыратык кутам. Кыраны. Кутан бараммыт эмиэ. Барытын маннык ытыспар хайыр эбиппин. Онна олох маннык мягкими движениями. Ай, бу биле ватный тампоҥҥа экономия ипата илиибинен гыныахпын хепте ыксалга. Онтон булагана кожаҕытын ырастыаххытын дополнительно ырастыаххытын баар булахатына, то маннык ватный дискаҕа эмиэ маннык кутан баран ырастыахха. Дьэрэ хайдах? Холобура маннык мягкими движениями кожаны биһэн биэрэбит. Не травмируя кожу холобура. Аны в корейской системе как раз таки маннык чок-чок тен аттылар. Маннык ыланнар тоҥсуяллар чок-чок болордула. Аннык эме понятие бар. Ол это кожа сияющая болор. Сияющая болордула. Алгы. Кэрийдер херейдер интириилер эчи маганын, хырдыгын. Батта. Онно олох сияющий болор. Оны биле жабат чотой краскаламматтар дии хараннан жабина хабилибин. Ойубу карабалантан. Онтон кэриэйдэр отой натуральный. Кинилэргэ ыраас кожа диэн олох маннык самый главный буолар, сыаналанар. Ол кэнниттэн сыворотка, ампула... Эссе кистелик буотах кэриэйэҕэ уолаттары кытта оҥостоллор дии. Оннук. Оннук. Биһиэхэ эмиэ кэриэйэҕэ эрэ буотах биһиэхэ эмиэ ылаллар. Дьэрэ онтон бу тугуй? Бу буллаҕына сыворотка, ампула. Так, сыворотка эбэтэр ампула диэн уже маннык нууччалыы эттэххэ лекарство для кожи диэбит курдук буолар. Хөп, холобура эһи кожаҕа сухой буллаҕына увлажняющий сывороткалары көрөр ордук, талар ордук. Маны буллаҕына 2-3 хаапыла. Эбэтэр маннык илиигэ кутуохха хөп. Араас бактерия хайаабатын курдук. Маннык холобура кутан баран, эмиэ распределяет. Сылытан баран, илиибитин сылытан баран, эмиэ маннык баттааммыт туттабыт. Дьэрэ. Ол кэнниттэн... Такие бу куллуох курдук дии, барытын хурунуох канада. Онтон? Бэһис хардыыда, пятая ступень, пятая Эти шаг. тугуй? Бу буллаҕына эмульсия для лица диэн буолар. Холобура, бу уу курдук крем буолар. Крем тааҕар кини будан легкой. Онна бу манныгы сайын киһи как крем туттуон сөп холобура. Холобур кыһын хойуу кирием, онта хайын эмульсия. Сайын эмиэ эмульсияны туттуохха сөп, эбэтэр крем эмиэ туттуохха сөп. Эмульсия кремнааҕар будан легкой диэтим дии, онна кини именно увлажняйдыр кожаны. Дэрэ. Так, ол кэнниттэн салгыы туоҕара кэллэ. Крем для лица кэлэр. Крем для лица эмиэ киһи кожатын көрүҥүттэн талыллар. Онна бу көрөргүт курдук кини будан хойуу буолар кремнааҕар. Ой, эмульсиялааҕар. Маннык. Ча креммитин биһэбит. Крема буллаҕына банкалаах буллаҕына лучше лопатканан биһэр ордук. Маннык кыратык. Холобура маннык күн аайы туттар буллаххына да, маннык ступенчатай уходу. Кожа быдан ровнай буолар, тэҥ буолар, сырдыыр. Ол ону тэҥэ или даже морщинки разглаживаются, да? Бу холобур кириэмнэрбит, эмульсияларбыт барыларыгар дьоҥҥо барытыгар бассарда кожаҕа ким эбит аллергиялыыр аллергиялыан хөп бу Хас биир дьон барыта индивидуально. Им ол онтон биһи көрөн талан биэрэбит. Ханнык эрэ кожаҕа бу маннык средство бассын сеп, ханнык эрэ кожа бассыа оҕон сеп. Ол иһин индивидуально хас биирдии дьоҥҥо талан көрөбүт биһиги. Аллергиялаах им боллаҕына составынан барытын көрөн эмиэ. Дьэ, кыргыттар, модель, модель бытыгар уонна эһиэхэ махтанабыт ис сүрэхтэн биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар уонна бу уход туһунан кэпсээбиккитигэр биһи кылгас тохтобулга барабыт. Болҕойуу тохтобул. Уонна хаһан, уонна Дьэрэ доҕоттор, биһи студиябытыгар номнуо киирэн олорор Күннээйэ Харитонова. Дьэ бу сахабыт сиригэр тарбахха баттанар киһи диэтэхпинэ ыспатын буолуо. Тоҕо диэтэххинэ кини улуу кэриэй омук норуотун кытта уонна бу саха норуота дьэ доҕордоһуутун туһугар элбэх үлэни, сыратын ууран туран үлэлии-хамныы сылдьар кэрэ аҥар буолар. Дьэрэ Күннээйэ кэпсэтиибитигэр киириэххэ бэйэҥ тускунан көрөөччүлэрбитигэр сырдат уонна эҕэрдэ. Үтүө кэһэннэн мин аатым Күннэйэ Харитонова, онтон мин буоллааны бу Корея норуотун кытта сыһан охтуһутугар, араас оттон маннык бииргэ хайы проекттарынан дьарыктанабын. Бастаан бэйэм ото студенны сылдьаммын тылбаасчыт быһыытынан хаҕалаабытым. Онтон хайдар умсулҕаннаах паатик үлэлээн киирэн бараммын ити өттүгэр дипломатия наһаа үчүгэй эбит диэммин ол өттүгэр үлэлээн хаҕалаабытым. Ото останым бэйэм кыра эрдэхпиттэн дьону кытта алтыһарбын наһаа сөбүлүүбүн. Дьоннору наһаа сөбүлүүбүн. Ол көстөр, э? Аннык ата ханнык омук Элэккэй баҕайыгын. Махтаал. Ата ханнык омугуттан уратыта суох диэн онно Ата онно мин бу манна кыра эрдэхпиттэн бу Карашан диэн биэригэ кыттыбытым. Онтон түннүккэ миэхэ сылдьыбытым. Онон түгэнин туга туһанан бу саха телевидениетын алтон туһанан эмиэ эҕэрдэлиибин. Наһаа үөрдүм манна кэлэн олорорбуттан. Аха, оттон онно буоллаҕына, холобура биһиги хаха эрэ онно Корея оттон бииргэ маннык дипломатическай сыһыан олохтоспуттара отуттан тахха сыл буолла. Анырыктаах умсулҕаннаахтык умсулҕаннаах үлэ бөҕөтө бара турар. Билигин даҕаны гражданскай обмен, холобура эдэр ыччаттар кытта оскуола оҕолорун, студеннары кытта обменный программалар бааллар. Лааҕырын оҥоробут Кореяҕа образовательнай. Кореяҕа бэйэтигэр. Корея бэйэтигэр. Аны ол кинилэр билин наһаа сөбүлүүллэр. Именно бу хаха оҕолорун кытта алтыһы маннык Корея оҕолоро алтыһаннар хайдалларын туһугар диэн оннук биһиитин ыҥыраллар. Тоҕо медицинскэй обмен эмиэ баарыта биһи дьон баран эмтэнэллэрэ, эмиэ систэлэҥ буолбатах. Кэлэннэр манна биһиэхэ бэйэлэрин системаны эмиэ үөрэтэн бараллар. Балыыһаларбытыгар. Ол курдук ото спорт өттүгэр, холобур, ото биһиги хапсаҕайбыт, кинилэргэ эмиэ ширм диэн тустуу бар. Ол онон эмиэ дьарыктаммыппыт, мандыгат биэн бөҕө буолааччы. Атын онно өссө культура өттүнэн оттон бараммыт гастроллааччыбыт, кэлэйдэр манна эмиэ кэлээччилэр. Үлэ бөҕөтө, күөс оргуйар эбит. Оттон дьэ үгүс киһи көрөөччүлэр бит бу доруобуйа өттүн интириһиргээбиттэрэ буолабытта. Билигин турук хайдаҕай барыахха хөп то Кореяҕа Билигин Корея барыахха хөп. Атын эрээри атын атын бар хааннык да ыарахаттардаах кыратык эрээри атын киһи барар. Аха билигин барыта атын күнтэн күн хайда турар буллаха дии. Ол иһин ата көрдөрүнэ даҕаны, эмтэнэ даҕаны барыахха хөп диэн диэххэ наада. Дьэрэ күннэ Кореяҕа хаста да олаата хыдьыбытын. Ха, Кореяҕа хыдьыбыты, ото корейдер бэйэлэрэ күлэллэр. Кореяны бартын мииттээр ордук корейбиккин быһылаах диэн. Албах куораттарга хыдьыбытым. Хаамай хөбүлүүр куоратын ханныгый? Саамай сөбүлүүр куоратым ата Пусан диэн, оны Йоҥуол диэн куорат баар. Пусан буола икки саамай улахан куорат, муоралаах, онон наһаа сөбүлүүбүн, оны Йоҥуол диэн кыччыгый куорат баар. Ол куораты кытта үлэлэспиппит хайа быыһыгар, наһаа үчүгэй маннык үрэхтэрдээх куорат, оны илиһин наһаа сөбүлүүбүн. Кэрий аһыттан хаамай ханнык сөбүлүүгүн? Кэрий аһыттан буллаатым. Мин билэр пипимпап диэн баар, топпоки, онна били суши курдук. Аха, кимбап. Кимбап. Аха, уонна кимчи билэбин. Юкидиан. Ой, наһаа Отон мен хадара олох били хака киһите буоларын быһыытынан бир кэриэ тиийдэхпин ол мииммин ахтаһа дьобун. Ха, болин Барыстай хахалы мин. Ону кальбитаң диэн мин бар. Эмиэ биһиэнэ майгынныр. Ол иһин холобура бу биһи хахабын доро дьонноро кэриэ тиийдэхтэринэ кальбитан диэн мини истиннэр диэн хүмэлиэхпин баҕарабын. Аха. Айдаллар дьэ киириэххэ. Айдаллары билэҕин, эргиигин истэҕин көрөҕүн. Атын айдаллары мен атын бэйэм осаны Кореяны, осаны бэйэм хөбүлүүр интиһиргир буолан маннык үлэлиһиджабын, тол иһин ол культуратын мен интиһиргиибин. То бары биһи школаҕа сылдьан Зоя мен баҕарда школаҕа сылдьаҥҥын тырыһыттартан, дорамалартан, кииннэртэн аҕалаатахпыт дии. Ол иһин эмиэ истэн бартын билэбин. Көрөөччүлэрбитигэр этиэххэ кылгастык айдал диэн холор бу дорамаларга уһуллар, эбэтэр поп группаларга солистара эбэтэр ырыһыттар холобур буолаллар. Уонна айдаллар диэн отой били идеальный дьоннор диэн курдук Кореяҕа дьамах маан кожалаахтар, упуһуттар, кып-кырасыабайдар, бурумуодунайдар. Айдаллар диэн инниктэр. Хабатан тохтей диэхин баара, онтон ол Корея культурата тоҕо били популярна диэн ыйдааччылар эбэх баай киһи. Кинилэр буоллаҕа били мээнэ үчүгэйдик ыллыыр, үҥкүүлүүр эрэ диэн буолбакка, били идеальный образ оҥороллор. Били подрастающее поколениеға холобур буолалларын курдук. Ол иһин холор кинилэр имиджтарын да көрүнэллэр, киһи быһыытынан да үчүгэй киһи буоллахтарына, иннигэ бары звезда буолаллар диэх санаада. Оннуттан иһиттэххинэ бу айдаллар дии BTS та буолун, Blackpink ити биллэр группалар бу ырыаларын текстара наһаа үчүгэй ис хоһоонноох Наһаа үчүгэй ис хоһоонноохтор. Аха, барыта холобур тан таптал туһунан элбэҕи ыллыыллар эрээри, элбэх пааманнык тохтуоххобетон смысллаах ырыалар ыллыыллар да. Эдэр ыччат уонна астынар дии. Эдэр ыччат поддержкалаан иҥин диэбит курдук. Өйөөн. Ыйыппытым бу тоҕо дьэ бу кэриэй бу группаларын хөбүлээн истэҕит диэн. Ону ми эппиттэрэ мин ыарахан кэммэр бу корейский группалары истэн, ырыаларын истэн мин уоскуйабын. Аха, уонна бу сырдыкка үчүгэйгэ кэрэҕэ тардыһабын дииллэр. Дьэ, уоннаттан ити кэрей инники эссе туох былааннар бааллары, туох тэрээһиннэр биһигини күүтэллэри, кэриэй Саха сирэ ыккырдыга. Отон тэрээһиннэр оттон бар болохтара, бу быйыл болааны тохоло булааҕыр болаар турар Кореяҕа. Мараммыт оттон боллааны ол биһиги ата саха оҕолоро мин бэйэм өттүбүттэн да биһи саха оҕолоро тоҕо Кореяҕа барыахтарын баҕарабын диэн да. Отон бараннар атын хири көрдөхтөрүнэ да били кругозордары кэҥиир кыдьык бу мин хаасты оҕолор атын дойдуга хайдах олороллору эбит диэннэр оҕо сайдар диэммин холобура оннук лааҕырга ти үлэлэһэ атын онно буоллаҕына инникитин буоллаҕына манна биһиэхэ эмиэ медицинскай өттүнэн холобура медицина өттүнэн эттэххинэ корейскай системаны внедрение иҥин эмиэ проекттары бар буолуохтаахтар онон күүтүҥ, эссе даҕаны үлэлэһэ туруохпут диэх Ой, олус үчүгэй. Киота ытыстаһыныам баҕара. Аха, дьэрэ күннээйэ отой биһиэхэ хака хэрер уону кэриэйэҕэ туһалаах киһи дьэрэбиккин эйиэхэ айар тутар үлэҕэр хамнаскар үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Дьоллоох доруобай буол, чэгиэн сырыт уонна элбэх да тэрээһиннэр эн олоххор баар буола турдуннар. Аха, ситиһиилэри. Этэҥҥэ буолуҥ. Дьэрэ уонна биһи студиябытыгар өрөйүн-чөрөйүн таптал сурук диэн ырыа сүрэхтэнэр. Кэрэ да күннэрим үтэринэн эҕэрдэлиибин эйигин Хас биирдии тылларбын көтүппэккэ сурукпун суруйабын Кыллабын да долгуйабын мин Сүрэхпиттэн тахсар тылларбын мин тиэрдиэҕим Сурукпун тиэрдиэҕим мин Тиэрдиэҕим Биир кэмҥэ мин сүрэхпэр дьол таһа үммүтэ Өйүм барыта эн, эн, эн эрэ По утрам ты меня не буди. Эн эрэ, эн эрэ Барыма миигиттэн ыратыма этэйимэ Барыма миигиттэн ыратыма этэйимэ Тапталбын таайыы, сүрэхпин таарый, күндү киһимнэн эрэ. Сөбүлүүбүн эйигин истэ, санаабын эрдээҕинэн олох маннык бэриллэр бирдэ, бэриллэр бирдэ. Абылыр мин сүрэхпинэн харахтарын уота, бу таптал тылларынан мин суругум туола. Сурукпун ааҕый, тапталбын таайый, аттыбар боллуй, сигэр, сигэр, сигэр. Биир кэмҥэ мин сүрэхпэр дьол да үммүтэ, өйүм барыта эн, эн, эн эрэ. Эн эрэ, эн эрэ. Төлдү бу элэ дуу, харахпын арыйабын. Мин бутунар салгыным, тытынар салгыным. Төлдү бу элэ дуу, харахпын арыйабын. Көрдөһөбүн биремэ бытар дуу, бүгүҥҥү күн дьолбунан түстээ дуу. Абылыр мин сүрэхпинэн харахтарын уота, бу таптал тылларынан мин суругум туола. Бэҕиттэн тэйитимэ, сүрэхпин ытатыма. Төлдү бу элэ дуу, харахпын арыйабын. Мин бутунар салгыным, тытынар салгыным. Төлдү бу элэ дуу, харахпын арыйабын. Көрдөһөбүн бириэмэ бытар дуу. Дьэрэ, кыргыттарга махтал! Отой Кореяҕа сылдьар курдук ананным. Дьэрэ, кыргыттар, бөлөхпүт аата ким диэний? Айен да, хөпкө этэбин да? Хайдах токкуйдаабыккытый? Аха, руководительгыт кимий? Дьэрэ, уонна туох сыаллаах соруктаах аха. Биһиги бөлөхпүт аата Айен диэн. Бу олох даҕаны сахалыы тыл буолар. Ай, твори уонна эн ты, мы, биһи бары диэн уопсайынан. Уонна биһиги руководительбыт Семен Павлович Чинянов, US Entertainment-ҥа барбыт. Уонна билигин айа-тута үлэлии сылдьабыт. Тутан турун. Аха, дьэрэ уонна кыргыттар Кореяны астынаҕыт, хөбүлүүгүт, хаамы хөбүлүүр группаҕыт кимий? Биллэн турар, кей-поп уопсайынан бу биһиэхэ культураҕа улахан оруоллаах дии. Ол курдук биһиги эмиэ кинилэри истэбит, ол эрэн бэйэбит эмиэ туох диэххэ сөбүй? Хөбүлүүр группалардаахпыт, ырыһыттардаахпыт. Уонна холобура мин хөбүлүүр группам Le Seraphim диэн хаҥа группа. Аха. Дьэрэ кыргыттарга улахан-улахан махтал. Эһэ хас сыллаах хайыллыбыккытый? Сүрбэ биир хыла. Ээ, дьэрэ буруолу сыдьар айан бөлөххө ситиһиилэри баҕарыахха. Уонна инньэ диэн туран эссе мин кыайыылаахпытын биллэриэххин баарабыт. 13-14 номерынан бүтэр кыттааччыбыт Анна диэн ааттаах. Туох бар бирииһи барытын кини сепке этэн сүйэн ылла. Ол курдук призпыт көрдөрбүтүм курдук бу олус үчүгэй Саске аниме мультиктан уонна Green Green Boxтан сертификат уонна журнал. Эппиэппит эппиэппит персик фруктаны куттаталлар уонна мөн мөккун диэн мөккун диэн мин. Дьэ, ити курдук күндү көрөөччүлэр көрсүөххэ диэри бары дьоллоох доруобай буолун! Уонна хаһан